Oke. Si Tio nabrak mobil. Nabrak mobil, dia habis cuci mobil. Terus tiba-tiba nelfon gua lagi di pinggir jalan. Gua kira kenapa anjir? Dia pergi, gua cuci mobil bentar ya, iya. Terus dia nelfon, gue lagi di pinggir jalan, gue gak telat nih. Terus ini lo, Lu bikin telat abang lu. nyerempet mobil, gila ya Allah. Pundaknya lebar banget kayak gapura pasar Rebo. Ini lo, nih gara-gara lu telat gue tadi tuh. Gimana ceritanya? Maaf ya bang. Bagaimana tadi bikin abangmu jadi telat kesini untuk Betul. bekerja? Ya gue tuh niat baik bang, mau pergi. Niat sepeda, baik. Ini di rumah nangis dia tadi karena gue diemin. Merasa bersalah banget gue. Pasti bersalah. Iya, Memang salahnya kenapa? Dimaafin gak bang? Gak tahu anjing lu, Diki nih dari tadi. Bangsat. Lah kenapa sih gue yang panggil? Situ lu. Itu gue telat. Lu punya adik kayak gini di rumah nggak punya nasi dingin kali ya? Habis mulu pasti sama dia. Nggak ada nasi dingin buat nasi goreng. Anjir. Nasi goreng masak lagi. Nasi dingin habis sama dia. Kemarin aja ya, gue bikinin mie, abis itu dia kasih nasi, dia kasih tunjang 2, guys. Gila. Ih, ngorok. Tio, gue bilang ya Tio ya, lu harus turunin berat badan. Demi Allah, lu di pesawat mengganggu. Cerita dulu seperti apa Enggak, mengganggu? karena dia kebiasaan ngemil sebelum terbang, dia ngemil di pesawat sambil nonton Dragon Ball. Biasa begitu. Tio, udah nggak enak. Ada bapak-bapak, dia di tengah, gua di window, ada bapak-bapak sampingnya. Oke. Tas terbang. Biasanya pesawat terbang dia juga udah terbang kemana nggak tahu. Oh gitu. Pesawat terbang dia juga terbang. Dia juga terbang. Iya. Nah yang gak enaknya udah di atas pesawat. Oke. Dia ada gimana ya? Apa? Ngoroknya itu ada tipenya. Coba. Yang pertama tuh dia tuh mendiamkan orang. Seperti senyap. Oh seperti ngorok-ngorok ular sniper kan? Betul. Begitu dia. Yang kedua, kayak kita nyalain motor yang nggak bisa nyala. Betul dia. Ngok. Oh berbet gitu ya? Nah, Oke. yang ketiga ini nih yang berakhir dengan bapak itu Ultinya. minta sama pramugari, saya boleh pindah nggak? Gua pura-pura tidur. Ini Allah gua gini. Padahal gua berangkat berdua, dia begini Pak. Ya Allah Tio. Dia nggak sadar ya? Nggak sadar kan, gue bangunin terus dia yang marah sama gue. Yo kenceng banget. Kayaknya pelan deh. Itu kan di bawah alam sadar. Kan di bawah alam sadar. Di bawah alam sadar itu, Harusnya Tio. nggak bisa jawab dong. Iya anjir. Maaf bang. Iya. Dan memulai tidur lagi dengan ngorok yang lebih lemah lagi. Awal lagi kan? Iya awal lagi tuh. Nah itu orang semuanya siap-siap. Aduh masih yang pertama level ketiga nih. Masih level 2 level ketiga nih.